Maciek. Dzisiaj zrobimy sobie unboxing rzeczy, które otrzymałem od firmy Blizzard. Ogólnie wyglądało to tak, że rzeczy zostały podane do Polski i właśnie czekały na wysyłkę do mnie. No to dobra, żeby nie przedłużać, to zaczynamy. Trochę sobie poszeleścimy. Wszystko wygląda w takiej reklamówce, zobaczcie sobie. A co tam jest, to otwieramy. Powiem tak, każdy fan gry Blizzarda znajdzie coś dla siebie. Pierwsza rzecz, która mi podeszła pod rękę, to jest ta. Zobaczcie. Ta. To jest do przyklejenia Raynor ze StarCrafta. Zobaczcie. Dobra, niech on sobie tam leży. Będziemy losowo brali. Kolejna rzecz, która mi pod rękę podeszła, to podkładka pod myszkę z gry World of Warcraft. Jestem trochę przeziębiony, to tak nie będę musiał nagrać, tak nagrywam. Zobaczcie, tak wygląda ta podkładka. A otworzę ją i zobaczycie. Sam jestem ciekaw, jak ona wygląda. Kurde, ale ciężko się otwiera. Ale to nic. O, jest. A, to taki myk jest. O, tak to pudełeczko wygląda. A to... Okej, idziemy z kolejną rzeczą. Tuba. Zobaczcie, to jest tuba. Ja nawet jej nie otwierałem. Zobaczymy, co tam jest. Plaka. Wow. Gigantyczny plakat z Overwatch. Zobaczcie, Overwatch. I plakacie. Może jakaś naklejka jest. Nie, plakat. Kolejna rzecz. O, okulary. Teraz sobie je przymierzę. Okulary z gry Heroes of the Storm. Fajne. W sam raz na lato będą. Więc będę miał na lato okulary do noszenia. Tak fajnie przez nie widać. Patrzymy następną rzecz, co tam jest. O, koszulka. Akurat z Hearthstone'em. Otwieramy ją. Może tu jakoś się da otworzyć. Nie, sprasowane jest. XL-ka. No, zobaczcie sobie. Hearthstone'ik. Tak. Zobaczymy następną rzecz. Oj, co to jest? Przypinki ze StarCrafta. Protosiki. Zobaczcie. Otworzę to. No to taki myk. O, tak wygląda. Następna rzecz.
O, co to ja mam? Długopisy. Długopisy z logiem Blizzard. One są fajne i na czarny kolor piszą, bo mam w domu już dwa takie. 2 albo 3. Następna. Aż tego nie będę otwierał. Terranie. Piszę z tyłu, że zabawka nie jest dla dzieci. Następna rzecz. O! Opaska Overwatch. Zobacz, jak to na ręce wygląda. Weź, wchodź. Jak na ręce wygląda. Może być. Zdejmuję. Później sobie założę. Gdzie lecisz? Gąbka Blizzard. Jedna gąbka. Zergi. Co tam jeszcze jest? O, moneta. Hajs się zgadza. Moneta Diablo z Bliskonu. Fajna ta moneta jest. Zobaczcie sobie, jak ona wygląda. Zobaczcie. O, dziecko z tyłu płacze, ale trudno. Następna moneta. Z Overwatcha teraz. Jak to się otwiera? O, jest, otworzone. Tak wygląda ta moneta. W takim pudełku. Jest jeszcze jeden długopis. Tyle. Następna gąbka. I kolejny długopis. Więc tak wyglądają rzeczy, które otrzymałem od firmy Blizzard. Możecie komentować, jak wam się podobają. Ja zapraszam do zostawienia po sobie łapki w górę. Subskrybujcie kanał. Wpadajcie na stream, fanpage, Instagram, Twitter. Ja się będę z wami żegnał i widzimy się w kolejnym filmie.